cycle churu churu. Hapi sa sala chrom tongo are ko koi. Chrom no koi bo sa bro ke. Kaya na koi. Ring thai thangka o te tha ja. O jang para phuka tha. Ba sa o se twi ka barong ya. Acha na buding buding da. Bon hai to ke aro pa o phuka le. Tak thang ke ni ya ke. Ai sala ba ko. Nai di bo. Amo bodol klai simo bo, tei khokjamo bodol se amo. Chwng toini bawo dabil khe nai ha. Borsi noi borsi tham chwng dabil khemo se toi kuno. Hingke toi riya phaiya, rinai rinai ri phaiya, rinai rinai ri phaiya. Broi pho kanai phe phi ha, ringol pho berai nai phe ha, phu pho phnu ha. Arpho toi hiye chwngno ri phaiya. Hinkhe bini para le toi sasu sasu le bele ri phaio. Chwngno le sorkar pho toi pho mkhaiya. Hinkhe bo bosi bosi bo toi sanye chwngno toi riya omo. Hinkhe chwngno le projaya de, chwngno projaya de, chwngno toi mkhai, toi mkhaiya man de mthoinai sorkar. Khe sorkar chwngno pho toi mkhai phaidi ri phaidi chwngno pho supply de tma de. Supply riya pho chwngno pho gari bai pho toi bi mkhai phaidi. Mangphi mi chwngno toi mkhai me yang mi brok le tma mi mkhaiya o. Khe chwng khe bini le ha bara de, bara ya chwng pho mnu su se. Hingke msu kui, pokhu, a pokhu se twi le nungya le drau maya. Mnu su drau gya nai twi nungya mani. Basi o twi buno chwng twi nung phiye, twi kharno twi nung phiye. Abo thoi phi khe bo virus me yak mi hi phiya, to smui ba ye pho thoi yong bu wa smui ba pho. Mnu su le thoi yo. Akhe somoi gori hale phi tar pho da maya, phi tar pho paila maya. Abo phi tar kroi ha brok le thoi to nai, bu wo smui ba ye thoi nai je bo twi no. Nungya chwng bru le. Khe abono ma khe khenai bro. Twi mungha pho chwngno ri phaidi. Aswk baluk thangha chwng bwsa ha twi saimo. Kaye nai phai ha gari pho chwng phola songsaw ye bolangyo pho chwng. Ekdom songsaw ye ar pho kaso phi ha. Abo pho bro ri phai phiya le bosi tham bri kaha le. Mami bro le ar pho ri phai yang phi twi. Ching ching chwng bru no le bro le mkhaiya man dem thwi hwi nai da khe. Khe tre bing gausoba le twi pho mai khna. Bo logo thum para le tmami twi ri phai me yang phi. Sorkar pho tmami logo thum para o twi khanya u. Tmam bo o abo. Tmami ri phai me ya u. Khe chwngno pho twi muha le mkhaidi kaham ma khiye. Dabil dal sa se ri phi ya pho. Kaham kora se khacha khe khe ri ya pho. Twi muha no chwngno poriskar khe mkhai ri phai di. Sorkar pho. Masa, twi mungha pho mkhain de sle. Masi ko chune je borok bo jonon bora ro tong sa phaya. Twisa, twisa pho hindi berai nai na. Arpho twi tha, twi cha musu twi de khene mano se chune khau san man o. Abono chumbur chok bru yabri yabri khe hala no kasa ye. Chung abono kola thai nui phai pai ri ye. Hosa ye khau phe nai se. Abono nung phai phiye mai mui song phai phiye mai chak ma khe song cha phai phiye nai abo twi chak ma no khiye. Tak bo pho song nai di. Bo bai song nai ra di mai mnam thango. Mairung twi kamo bai pho mnam se thango. Bo twi ringol ni twi mnamo. Abo khe twi mano. Mami twi moha bo chwngno ba poriskar khiye. Ri phai maya o. Sorkar pho ri phai di chwngno. Twi moha o. Je pho dabil tawal khiye. Sai sa de khe bini jaga pura khiye kam mai yang mai pho. Chi para le kam bo. Khacha khe riya pho twi riya pho twi moha no chwngno sompurno khe mkhai phi di. Twi mungha pho chwngno ba mkhainai kwrwi de, kaham ma khiye. Somoi le bile pitar da o nungo. Je pitar tongnai le pitar pho nungo. Chwng pitar kwrwi ni pitar pho pai nung pai lamaya khe pitar pho da nung maya. Bo twi pho bang somoi bal ya khe nai se khe tak chwng are khe khna chiya ri phai di. Gari bai pho soye ri phai di. Je chwng saima su khoi nang di. Kola thai tham se mai nang nai khe thai tham chok khoi na o. Bwsa tanki tanki le pherao pho twi na phio. Tile drum thaya se mai ruk nai khe drum thaya chok khe bo khoi na phio. Abo pho mami, abo pho talwai ha se phai phio. Sapta wai ha, wai ni rok phaio. Hingkhe aswk twi ri maya, hingkhe pherao twi na o, tanki tanki pho pherao twi na o. Ar pho chwngno twi kari khoi na ya. Nokha sal noi, satham bara nungya abo kola thai tham. Je pai maya ha le thai tham phok nai, thai ni phok nai. Abo thai ni mai ruk khe nrok le maya maya tre le. Hiya phna kha, toslak tok tok tei bithi khe bo. Abo toslak to le bad de, bad de, bad de, hiya phna kha. Hingkhe buk twi o chwng twi nung thai tongnai. Nokha honoi hotham khe pai pham na kha. Bo bam ni twi no khe bo mai mui songma chawo. Abo gari bai ri phekma kola thai noi, thai akhen mano khe bo twi chi ye ma. Mai mole twi pho ma nungya, rega tang pho ma chaya. Nokha borsani rega bo full time berha bo. Muha kam phuma tang ya bo. Thoi pet ma ya de bo. Twi bu mai phiya khe mairung pho dam chuma tole 13 ma. Kam bu muha pho maya. Khe bo thoi ta na ang de ma gorib khe thoi ne. Twi pho maya. Sai chuba cha twi khok hoi na phenai. Are haba thang phi nai. Tangnai bisthai to he ni aphe. Ang bu chuk bru ka khe mene bono. Ang no twi phe yang no. Mer bo khong ni ma kher di. Abo rega kam pho tang di. Ko rega pho je borsa kaha ja sa pho ma tang ya. Ma khe ma lam ya bo rega ba. Baga abo bui thang rung nai du no. Ma khe ri bo ang twi bo khoi rang bo rega. Tang cha nai bui ya jok ka ya. Bono parani mung tmo? Logothum. Logothum. Ite ponchayat rok bo? Kanchanchara. Kanchanchara. Kanchanchara, ADC village. Nini mung khe tmo? Soni? Nini mung khe? Sormonti. Sormonti. Twi maya twi rai ha, twi rai thami chini twi ma nung ya. Abo khe mo e chwngno twi bebosta khe ri ning tho, mo sorkari, mo sorkari kamai mani chwne. Brwi ba, brwi ha bro, ha ba thang twi nong phio. Tang cha nang phi tong jam ba chwne. Twi kroi, hai chu ba ta ye twi khau ye ha ba thang nang toni ma wo. Balti mai bu twi khau ma ya chwng bu yong sti aro bai khau ye se. 2 ghonta, 3 ghonta gola the the khau lan ke khau ye chwng ha ba thang nang to ba banda wo chwne. Amo banda wo chwngno twi bebosta khe ri ning tho. Chwne twi ho manu ya chwne aswk khe obosta khe chwne thwi pai nai ha. Borok bo Lugothum para khe bu Lugothum para se chini para. Khe chwne twi ho kroi twi ho manu ya. Aba twi ka thang pho man ya. Twi kola the the kholon 2-3 ghonta khe chwng bacha ye. Boyon bai sti aro bai khe twi khau ye no are khe wng tong bai chwng bai khe twi manu ane bono. Amo panda o chwngno sorkari twi ri ning tho. Twi ba bono chwnai mang khalai paini jepho jini. Aichu hor jalai so se jepho. Keha khau khe bo keha ma khau ya, keha khau khe keha ma khau ya. Abono naisi naisi ye khau ma nung lai jam ni. Ba ye chwngno twi moha pho bebosta khe ri jadi ni ma hi jam song ha. Aswk no ha koi. Kanchanchara ADC village ni twi ma nung yang pai tongmani karon no chwng no media rok no chwng khuphoma sao. Dai, dai, phri, phri. Nai chini o gari bai twi soye chwngno ni khe ma wngthu. Hwnkhe chwng SDM pho saha, DWD office pho thang saha, rinai chwng. Ai phano ri phaiya. Hwnkhe gari bai swkang phuo taha, bo o sapta abo ni bai thang khe abo khe bai riya ha, abono chwng cover khe ya, chwngno twi somoi mote ri phaiya hwnkhe chwng phano tabuk watwi ni season o se chwng twi mani wngkha, aboni karon no chwng ma sao. Abo wngkhe chini je joto supply, water supply mai han porjonto chwng sara bosor bono gari bai twi bok yang khainai wngthu. 2 din por. Dui, sani sani por o, jepho tini pai khe phuaing sahak beng khe tei sa, sahak beng khe tei sa khe chwngno twi biye gari bai phai khainai wngthu.